Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a pa ngaˇ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tu la ve awˬ nyi hpehꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tu la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Teˇ shiˉ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15, ka naˉ 20 leh 23 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15, ka naˉ 20 leh 23 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ leh, suh peuˬ ve chaw hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve hk'e, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ suh ve hk'e, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve hk'e k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Hkriꞈ lehˬ awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ ve, na nyi hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ na nyi taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ piˇ taˍ ve tuˍ hpfuh hoˉ taˍ sheˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ to yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ kuiˬ awˬ ti hk'aw lo ceh cawˬ chehˇ sheˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ hkawˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ bon hk'aˬ ma i jaˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn peuˬ awˬ tawˇ nyi shaˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, ce, awˬ lawn kaꞈ taw hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui bon maˍ ve chi hk'e le hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, ngaˬ hui bon maˍ chehˇ ve chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, teꞈ chiˉ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw hpawˇ lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, maˍ k'oˆ ve sho chehˇ a kaꞈ, g'a chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ca k'oˆ maˍ chehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ ce. Dawˇ law kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ a kaꞈ, shu htaꞈ dawˇ law kuiˬ ca piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, bon maˍ chehˇ ve laˇ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e caˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'e le hpehꞈ ve ce. Nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'e le hpehꞈ leh, nawˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ taˍ sheˍ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ hui ve yonˍ ve k'oˆ ve chi a poˍ teˇ maˬ kaˇ puiˉ kaˇ la k'o ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ ca yonˍ puiˉ a ve ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, chi hk'e k'oˆ kaꞈ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'o, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ ca hkanˍ toˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ chi kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shu awˬ lawn ca maˍ toˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh hk'aw k'awꞈ teꞈ tu la ve, ca heˍ leh maˍ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, awˬ tehˬ maˇ heˆ k'o lehˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ pon ve awˬ liˇ lehˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pon ve awˬ liˇ cawˇ maˇ cawˇ ve, awˬ tehˬ heˆ maˇ heˆ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Caˇ leh k'awꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ teꞈ tu ve maˇ cawˬ k'oˆ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ sheˍ le. K'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw chehˇ taˍ sheˍ ce. Venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ cawˇ daꞈ la tuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ te tuˬ ve maˇ cawˬ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, mvuhˇ naw ma kaꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'aw leh awˬ hkuˇ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, suh teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'awꞈ te tuˬ la ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ leh, Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ jaˇ ve, hpiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, ka naˉ 11 k'awˇ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh tuˬ ve chaw hui lehˬ, luˬ k'ai peuˬ dawˇ law tuˬ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ceh tiˉ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law tuˬ cawˬ ve k'o, chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui a ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ka naˉ nyi chi taˍ leh yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ aꞈ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ ve yoˬ le. Yaꞈ htaˇ teˇ chaw taˍ leh k'oˆ laˬ chehˇ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, bon maˍ ve hk'e liˇ hpehꞈ ve, yonˍ ve kaꞈ hk'e liˇ hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ nawˬ hui hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suh k'ai ve teˇ ceuˬ chi awˬ le, a laˬ hk'e le maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, sho ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ htaˇ, oˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ ve yoˬ. Ka naˉ nyi chi taˍ leh maˍ laˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la pa taw, awˉ lawˉ k'oˆ suh Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la pa taw, hk'aw hk'e la-oˬ le. Yaꞈ shi htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve kaꞈ hk'e le maˇ heˆ. Bon maˍ ve kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ pa taw leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw bon hk'aˬ suh leh tuˍ hpfuh k'awꞈ tuˬ tuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˍ nyi kaꞈ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve. Chi lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ yoˬ. Chi hk'e te maˍ ve bon hkawˇ maˍ pa taw leh yaꞈ nyi g'uiˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ ve caˇ laˇ awˬ shuˍ k'o, 2000 laˬ g'aˇ paˆ hk'a geh cawˬ la peuˬ. Nawˬ la laˇ ve yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve 1505 htaˇ kaꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yaꞈ nyi, 15000 paˇ neˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve a hk'e le maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw caˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le, nyi ma teˇ maˬ k'o leh, ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ-oˬ le. Yaꞈ chi maˇ heˆ ve awˬ hk'oˆ, kaˇ duˇ kaˇ lo awˬ hk'oˆ, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve a hk'e le maˇ heˆ. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ 15, 5:11 hk'aw nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, shaw lawˉ k'o maˍ piˇ ve le, Peˍtruˆ htaꞈ maˍ piˇ ve, awˬ lawn 12 g'aˇ maˍ piˇ ve ceˇ, peuˬ leh chaw 500 g'aˇ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve ceˇ, peuˬ leh Yaˍkoˆ htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ k'ai taˍ ve G'uiˬsha Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yonˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Pawˇluꞈ kaꞈ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ gaˬ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htaˇ awˬ htaˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, awˬ yeꞈ caˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh taˍ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la pa taw leh, venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ maˇ uˉ peunˍ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Suh ve htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh tuˬ lo awˬ lawn peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ la ve, awˬ lawn peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a biˇ g'a gu tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ awˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ suh ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ le le shu yawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve hk'e k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hkriꞈ lehˬ awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la yoˬ, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ ca maˍ laˇ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh, awˉ lawˉ peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htawˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ leh k'ai. Suh ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ leh meuˇ kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Suh ve htaꞈ g'aˇ peuˬ ve pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu ceh maˇ heˆ. Co ha awˬ to hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpuˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ k'o hk'a geh kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ la ve hk'aw lo maˍ taˇ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ g'a tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hkanˍ veuˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh maˍ k'ai veuˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ ha lehˬ yeˬ chaweh vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ leh, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chaweh ngaˬ hui vawˆ ciˇ leh, daꞈ jaˇ ve kaꞈ teˇ hpaˍ tehꞈ teˇ g'aˇ lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ tuˬ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo bon cawˇ e leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'aw kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ sheˍ pa taw, ha lehˬ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htawˇ, dawˇ law hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve bon g'a shehˇ teˇ hpaˍ tehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, awˬ hk'aw chi hkawˇ g'a piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la sheˍ hpaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˇ paˆ lehˬ, a nyi yaꞈ nyi naˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ peuˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hoˆ laˇ chehˇ ve, nuˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ bon g'a shehˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'e maˇ dawˇ haˍ tuˬ, gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ taˍ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ g'aˇ tawˍ taˍ g'aˇ leh, suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo chiˇ kuiˬ piˇ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon g'a shehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon g'a shehˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ laˇ sheˍ, k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw chehˇ lo uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ teˇ geh chiˇ aꞈ ve k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.